Аиаша, ақьырсианхаҵара ныҟәызго аҳәынҭқаррақәа рҟны еиԥш, Аԥсынгьы Қьырса иира амш азгәарҭоит. Ҳәынҭқарратә ныҳәоуп, ԥсшьара мшуп. Қьырса аиаша ақьырсианхаҵараҟны амшаԥ ашьҭахь иреиҳау хымш иазгәарҭо ныҳәоуп. Адунеи еиқәырхаҩ, аԥсҿыхҩы иира шыҟало азы аԥсыцқьацәа изныкымкәа адыррақәа ҟарҵахьан. Ари аҭоурыхтә хҭыс Анцәа иажәа зну арҵага шәҟәқәа руак аҟны абас иарбоуп. Римтәи аимператор Август адҵа ҟаиҵеит инапаҵаҟа иҟаз Иудеатәи адгьыл аҟны ауаа шәҟәы ранҵара мҩаԥыргарц. Уи инамаданы, ауриацәа зегьы рабацәа рабдуцәа ахьынхоз ашәҟәы рҽанырҵар акәын. Иосифи Мариеи амҩа иқәлоит Вифлеемҟа, аха ақалақь аҿы ашәҟәы рҽанырҵарц ауаа рацәа ахьеизаз инамаданы, аҩнқәа рҿы хыҵакырҭа рмоуит. Убри аҟынтә дара ақалақь азааигәара ахьшьцәа амшцәа икәараан арахә ахьыҵыркуаз аҳаԥы ԥхьарҭас ишьҭырхуеит. Ауха ицқьаӡоу аҭыԥҳа асаби длыхшеит. Уи ахәыҷҵаршә днылаҳәаны ачахәчар дынҭалҵоит. Иаса Қьырса даниуаз ауха ахьшьцәа рырахә адәаҟны игәарархон. Иаалырҟьан аԥааимбар раԥхьа дцәырҵуеит. Ахьшьцәа рцәа иҭаӡыӡоит, аха аԥааимбар иреиҳәоит ицәымшәарц, агәырӷьара ду зцу ажәабжь шрызнеигаз. Ари ауха диит адунеи аиқәырхаҩ. Абар, шәа шәзы адырга, асаби ачахәчараҿы дшәыԥшаауеит. Вифлеемтәи уи аҵх маӡала иҭәын, адгьыл акәзар ас еиԥш аџьашьахә амбацызт, ицқьаӡоу аҭыԥҳа Мариа длыхшеит асаби. Уи ала Анцәа жәҩан аҟынтәи дылбааны, гәнаҳала иҭәыз адгьыл еиқәирхарц, ауаа рыԥсы ҿихырц иӡбеит ҳәа азырԥхьаӡоит аиаша қьырсианхаҵара ныҟәызго. Вифлеемтәи аҳаԥы акәзар, ибеиаӡаз аҳҭынрақәа ирымамыз ахьӡ-аԥша аҭәахеит. Қьырса аԥхьа ауха ицқьаӡоу, илашоу аамҭоуп, аинышәара, аизаразра ауха. Ауаҩы аӡәы игәы нзырхаз дыҟазар, ари аамҭазы ианижьыроуп, ма цәгьарак ҟашәҵазар, аҭамзаара шәанаҳәаша аамҭоуп. Ҳазшаз иҿаԥхьа аматанеирала агәнаҳарақәа рхыхра иацхраауеит, уи ала зегь зымчу еиҳа шәизааигәахоит. Есышықәса ари ахҭыс аҳаҭыр азы имҩаԥыргоит аныҳәарақәа. Убас, Афон Ҿыцтәи аныҳәарҭа хадаҟны Қьырса аҳаҭыр азы амаҵзура ду мҩаԥган. Уи иалагаанӡа аныҳәарҭаҟны аизара иалагахьан хыԥхьаӡа рацәала ҳтәыла ауааԥсыра, Урыстәылантәи иааз асасцәа. Афон Ҿыцаа ракәзар, аныҳәа хадақәа раан ишаԥу еиԥш, рымаҭәа иацклаԥшны, ҳазшаз имҵаныҳәарц инеиуан. Ныҳәа дуӡӡоуп ҳаԥсны жәлар зегьы рзыҳәан, ҽаанбзиала ҳаԥсны жәлар Анцәа инеишьҭааит, Анцәа шәнеишьҭааит. Ҳусқәа зегь маншәалазаат, аԥсынҵры ацзаат, ауаҩра ацзаат, аҟазшьа ацзаат, ҽаанбзиала шәнеи. Ҽаанбзиала шәнеиаат, абзиара, агәыцқьара, агәамч, ачҳара, ҽаанбзиала шәнеиаат. Аҵх агәазы Пантелеимон ихьӡ зху аныҳәарҭа хада дҭдырҭәааит аныҳәа лаша араҟа иаԥыларц иааз. Аныҳәарҭа рхиан аԥсаӡқәа рыла, иара убас араҟа иубон Қьырса дахьиз ачахәчар символра азызуаз аҭыԥ. Аныҳәара мҩаԥысон абырзен, аурыс, аԥсышәала. Из чрева прежде денницы я родил тебя, клялся Господь, и не раскается. Уазылбааԥшуп сабара рыцҳашьарала ԥхалеи, иҳараку иашарала Анцәа дзырдуа ақьырсианцәа рымч. Иагьа ҳзылбаашьҭроу рыцҳашьара дук ҳәаа змаӡам наӡаӡа иҭыԥҳау, Анцәа дзыхшаз ҳа ҳкәыжә Мариа лныҳәаԥхьыӡалеи, ҳаҭыр зқәу аԥсҭазаара ҟазҵо џьара мчылеи, цәеижьы змам ҳаҭыр зқәу жәҩан амчқәеи, ҳаҭыр зқәу иԥааимбару аԥхьагылеи Анаҭи Иоанни, зыхьӡ дуу зегь рылагьы ирҽхәо апостол цқьацәа, Андреи Ԥхьанаԥхьеи Симон Канатәи, Аԥсны зырлашаз егьырҭ зыхьӡ дуу зегь рылагьы ирҽхәо апостол цқьацәа зегьы. Аныҳәатә маҵзура зҿалазырхәыз аԥшьасахьанӡақәа рҿаԥхьа иадыркуан ацәашьқәа. Иаса Қьырсеи ицқьаӡоу аҭыԥҳа Мариеи ирымҵаныҳәон рылԥхеи ргәаԥхеи рҭаацәеи дареи ираҭәаршьарц. Аиаша қьырсианхаҵара аҟны ижжаӡа иарку ацәашьы аӡатә маҷ иаҩызоуп. Қьырса аныҳәа ауха анкьа ақьырсианхаҵаҩцәа ижжаӡа иаркыз ацәашьқәа рыҩнқәа рхышәқәа рҟны иқәдыргылон. Уи ала идырлашон ацқьаӡа Мариа лымҩа, Вифлеем хыҵакырҭа змоуз ачахәчараҿы ҳаԥсы ҿызхыз дзыхшаз. Қьырса иира ашьҭахь амарҭатә культура аҵыхәтәахьы анеира иалагеит, ақьырсианра ашьаҭа ркит. Ауаа рҭоурых аҟны амарҭаҭра алашьцара аамҭахь иаҵанакуеит. Ақьырсианра анышьақәгыла аблахҭра ҟалеит. иаҳа еилыркаауа иалагеит абзиабара, апату еиқәҵара, агхақәа ранажьра, аизара зрашрақәа аԥсҭазаара алзыршо. Уаха имҩаԥаҳго аныҳәараҟны изныкымкәа ашәаны иаҳҳәоит абас еиԥш иҟоу ажәақәа злоу атропарион. Уара уира, Қьырса ҳанцәа, адунеи азы дырра лашараны икаԥхеит. Избанзар, уи аан аеҵәақәа иреихырхуаз аеҵәа аҟынтә идырҵан, уара аиашара амҩа уеихырхәара, уара хыхьынтә мрагылара удырра, ҳа ҳду ҳанцәа иумаз ахьӡ-аԥша. Сгәы иаанагоит, абри ашәа аҟны иазгәаҭоу адырра лашара иахьатәи Аԥсны ақьырсианцәа акырӡа иҳагны иҟоуп ҳәа. Идыруа ҳа ҳду ҳанцәа Иаса Қьырсас ииҳәоит, хыхь сызлацәажәоз ашәа аҟны зыӡбахә ҳәоу аеҵәақәа рдырҩцәа, амагцәа ҳәа изышьҭаз, Персиа аҟнынтә иааны ииз аԥшқа Қьырса иеихырхәаз, ииз анцәа иеҵәа ишымҩақәнаҵаз еиԥш, ҳажәларгьы иахьатәи аныҳәа адин хдырра азырҳагатә мҩаны ирзыҟаларц азы. Ҽаанбзиала иаҳзыӡырҩуа зегьы, Қьырса иахьа ииз илԥха-игәыԥха шәымаз. Ажьырныҳәа 7 инаркны 19-нӡа, Қьырса аӡиӡаахра аҽнынӡа, илашоу амшқәа ҳәа ирышьҭоуп. Иҟан арҭ ахҭысқәа анцәа ицәырҵра ҳәа аамҭакала ианазгәарҭозгьы. Арҭ амшқәа раан ҳазшаз иҳадрызааигәахоит ҳәа иԥхьаӡаны, ауаа изларылшоз ала агәыразратә усқәа рынагӡара рҽазыршәон. Аныҳәа лаша алԥха-гәыԥха ҳамазааит зегьы. Оксана Ҭраԥшьԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.